Où est donc aujourd'hui le passé de la Gaule? Ceux qu'on a appelés nos ancêtres ont-ils laissé des témoignages vraiment importants? Et en quoi ce passé nous concerne-t-il? Des peuples gaulois, nous gardons des traces de forteresses, des vestiges partiels d'agglomérations et d'établissements agricoles, des emplacements de cimetières, des objets ont également été recueillis par les fouilles, qu'il s'agisse de pierres sculptées, d'armes, ou bien d'outils ou de bijoux conservés dans nos musées. Tout cela est appréciable. Mais une plus grande richesse nous a été léguée par les Gaulois, bien plus présente et plus familière, et cependant négligée, oubliée. Nous la côtoyons tous les jours, sans le soupçonner. Quelle est-elle? Eh bien, ce sont nos noms de lieux. Sujet d'un nouveau livre qui vient de paraître. Extraordinaire trésor, ignoré de façon tout aussi extraordinaire. Si le lexique des noms communs du français nous a gardé 1 millier de mots issus de la langue des Gaulois, ce qui est déjà loin d'être insignifiant, les appellations de lieux qu'ils nous ont transmises forment une manne incomparable. Plus de 10 000 noms. Oui, plus de 10 000 noms. Parmi lesquels de très nombreuses appellations de localités. N'ont pas été gardés seulement des lieux dits obscurs, des noms de tout petits villages insoupçonnés. Non, nous allons découvrir à notre surprise que bien des villes très connues de l'Hexagone révèlent une appellation d'origine gauloise. Si nous prenons les 50 plus grandes villes de France, la moitié exactement ont une appellation issue de la langue gauloise. Citons parmi elles Poitiers, Avignon, Nancy, Caen, Besançon, Metz, Annecy, Limoges et encore Amiens, Tours, Brest, Le Mans, Nîmes, Angers, Toulon, Reims. Quoi? Toutes ces villes ont un nom qui leur a été donné par les Gaulois? Eh bien oui. Mais nous pouvons encore ajouter, pour compléter cette liste, plusieurs chefs-lieux de région. Rennes, Nantes, Rouen, Dijon, Lyon et jusqu'à Paris. Car la capitale de la France doit son appellation à son ancien peuple gaulois, les Parisiens. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Force est de reconnaître donc que le legs gaulois est plus important qu'on ne le dit, qu'on ne le croit. Et il n'est pas limité aux plus grandes cités. De nombreuses autres villes de France ont reçu leur appellation des ancêtres de notre pays. Nous allons le découvrir. L'empreinte gauloise atteint toutes les régions de la moitié nord de la France. La Bretagne, terre celtique s'il en fut, a d'abord été un lieu de vie des Gaulois, comme nous le rappellent les noms de Brest, de Vannes, de Dinan, de Rennes, de Redon. Les pays de la Loire et le Val-de-Loire nous ont légué Le Mans, Angers, Nantes, aussi Chartres, Blois, Tours, Vierzon et Bourges. La Normandie, avant d'être la terre de Guillaume le Conquérant, a été le lieu de vie de plusieurs peuples gaulois qui ont donné leur nom à Bayeux, à Avranches, à Caen, à Alençon, à Lisieux, à Rouen. Les Hauts-de-France affichent haut des appellations héritées de la Gaule. Boulogne, Arras, Amiens, Laon et Beauvais. L'Île-de-France montre aussi bien des cités aux noms gaulois. Citons, outre Paris, Nanterre, Meaux, Créteil, Évry, Corbeil-Essonnes, Melun, Nemours, il y en a bien d'autres. Le Grand Est nous a donné de nos ancêtres Reims, Châlons en Champagne, Metz, Bar-le-Duc, aussi Troyes, Chaumont, Nancy. La Bourgogne-Franche-Comté offre des appellations très riches, Sens, Auxerre, Avallon, Nevers, Dijon, Châlons, Mâcon. Aussi Besançon, Dole, Lons-le-Saunier. Oui, tous ces noms viennent de nos aïeux. Cependant, la moitié sud du pays n'est-elle pas beaucoup moins riche en noms gaulois? Les Romains se sont implantés très tôt sur les terres méridionales, créant la Provincia Romana dès les années 120 avant notre ère. On peut penser que la marque gauloise s'est beaucoup amoindrie, voire s'est presque effacée dans ces territoires.
Est-ce le cas ou pas? Eh bien, nous allons en juger maintenant. La surprise est là. Excepté la Corse, qui n'a pas été occupée par les Celtes, les villes de la moitié sud sont presque aussi nombreuses à devoir leur nom à la langue gauloise que celles du nord. En Auvergne-Rhône-Alpes, les noms gaulois sont légion, mais légion gauloise. Rion, Thiers, Issoire, Brioude, aussi Roanne, Lyon, Vienne, Tournon, Aignons et encore Thonon, Annecy, Chambéry. La région de Nouvelle-Aquitaine doit à nos aïeux quantité de noms de villes: Poitiers, Niort, Saintes, Limoges, Ussel, Brive, Angoulême, Périgueux et encore Arcachon, Agen, Nérac, Cambo-les-Bains. La région d'Occitanie n'est pas en reste, avec Rodez, Cahors, Albi, Condom, Lannemezan et également Mende, Millau, Narbonne, Avignon, etc. Enfin, en Provence-Alpes-Côte d'Azur, les noms gaulois ont bien résisté. Nous trouvons Briançon, Embrun, Sisteron, Carpentras, Cavaillon, Arles, Istres, Toulon, auxquels on doit pouvoir ajouter Menton. Pour la Provence spécialement, on a souvent l'idée que ces villes ne sont que des créations romaines et portent tout ou presque des noms issus du latin. Une part d'entre elles ont d'abord été des cités gauloises au nom gaulois, comme vous allez le voir. Vaison-la-Romaine, allez-vous me dire. Voilà une cité antique qui est bien romaine. Son qualificatif romaine nous l'indique clairement. Certes, elle a été pourvue d'une architecture romaine, mais pas à l'origine, car c'est un peuple gaulois, les Vauconces, qui l'a vu naître, qui l'a créé sur la colline du château dès le 6e, 5e siècle avant notre ère. À ce titre, elle porte un nom gaulois, Wassio, auquel correspond le nom d'une divinité éponyme qu'on y priait. Ce nom ayant été retrouvé sur des stèles dans la localité. On pourrait donc aussi appeler cette cité Vaison la Gauloise. Nîmes, avec ses arènes et avec sa maison carrée, est perçue comme une cité romaine par excellence. On y trouve du reste un superbe musée de la romanité. Mais, là encore, ce sont les Gaulois qui ont créé cette agglomération dès le 6e siècle avant notre ère, y aménageant un grand sanctuaire des eaux sous le mont Cavalier. Le nom de la cité Nemaoussos, à l'origine de l'appellation de Nîmes, est lui-même issu du gaulois, pas du tout du latin. Il est apparenté à un terme qui nommait en celtique le sanctuaire, Néméton, avec un dieu du sanctuaire, Nemaoussos, que les Gaulois y priaient. Nîmes, cité gauloise donc. Le musée de la romanité, en plus des souvenirs romains qu'on ne saurait occulter, nous montre bien des armes, des objets de la vie quotidienne, aussi des sculptures, de la culture celtique ancienne. Il mériterait d'être rebaptisé musée des Celtes et de la romanité. Dernier exemple de ville romanisée. Arles, qu'on appelle souvent Arles la Romaine, a une origine remontant aux Gaulois. Elle porte aussi une appellation provenant de leur langue. Depuis l'époque de nos aïeux, elle est la cité devant le port, en gaulois Aré Rat, devenu Arlat et Arles, établie au bord du Rhône et vivant du commerce fluvial grâce à des installations portuaires nées à l'époque de la Gaule. Attention, il serait très exagéré de penser que nos ancêtres ont nommé toutes les villes de France. Un ensemble de cités du sud, pour s'en tenir à cette région, ont sans conteste un nom gréco-latin. Valence, Aix-en-Provence, Marseille, Nice ne doivent rien à la langue de nos ancêtres, même si, on l'a vu, ceux-ci ont largement contribué par ailleurs aux appellations de nos cités. Villes au nom gaulois de la moitié nord de la France, auxquelles répondent les villes au nom gaulois de la moitié sud, a-t-on cette fois fait un tour complet des grandes cités dont l'appellation a été donnée par nos aïeux? Ou y aurait-il encore d'autres endroits où on en trouverait? Eh bien oui, il y en a, car le gaulois est là
où on ne s'y attendait pas. Il ne faut pas avoir dans l'idée que la Gaule se limitait à l'Hexagone d'aujourd'hui et ne vouloir pas regarder ailleurs. Elle débordait son cadre. La Gaule a eu un territoire plus gros. Je ne suis pas gros. Vous avez compris? Je suis un peu enveloppé, mais je ne suis pas gros. La Belgique, pays qui a une appellation du reste issue de la langue gauloise, fut une terre de peuples celtes. À ce titre, elle montre tout un ensemble de cités dont le nom provient de ces parlers, parmi lesquels Arlon, Dinan, Gand, Namur, Tournai, il y en a bien d'autres. Le sud des Pays-Bas était aussi une terre gauloise, d'où des villes comme Heerlen, Leyde et Nimègue, dont les appellations se rattachent à la langue des Gaulois. L'Allemagne du Sud-Ouest était également gauloise. Un ensemble de grandes cités montre une appellation provenant de nos aïeux. Pour nous en tenir à quelques-unes, citons Bonn, Mayence, Trèves, Worms, Duren. La plus grande partie du territoire suisse faisait également partie intégrante de la Gaule. Ce sont des peuples gaulois habitant ces régions qui ont donné leur nom à Berne, à Genève, à Lausanne, à Yverdon, à Zurich et à beaucoup d'autres villes du pays, comme vous le voyez. Et ce n'est pas fini. Toute l'Italie du Nord a été occupée dès le 6e-5e siècle avant notre ère par un ensemble de peuples gaulois. Les noms d'origine gauloise sont restés très nombreux dans cette grande zone. Bergame, Bologne, Brescia, Crémone, Mantoue, Milan, Novare, Trévise, Vérone, etc., etc. Le pays des anciens romains se montre investi par les noms gaulois. C'est l'inverse de la conquête césarienne. Nous devons conclure à la force d'implantation de la langue gauloise dans les appellations des villes de France et aussi plusieurs pays voisins. Dans l'Hexagone, ces appellations se retrouvent très nombreuses. 2000 ans après, les noms gaulois sont toujours là. Et ils sont là en nombre, en force, ils sont là en forme. L'empreinte gauloise a été occultée, mais elle reste vive, même si elle est ignorée. La Gaule n'est donc pas un passé disparu, elle a des racines profondes encore aujourd'hui. À nous de les retrouver, de leur redonner sens en leur prêtant davantage attention. Nous verrons au reste, dans un prochain épisode, que les souvenirs des noms gaulois de lieux ne se limitent pas aux noms de cités, mais qu'on les retrouve dans bien d'autres domaines. À bientôt donc.